Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere köksüz orkideleri köklendirebilecek yeni ve çok etkili bir yöntemden bahsedeceğim. Köksüz orkidelerinizi sadece kumda hızlı bir şekilde köklendirebilirsiniz. Gördüğünüz bu orkideyi ben kumda köklendirdim. Bakın hem yeni yapraklar hem de yeni kökler çıkardı. Size daha yakından göstermek için yıkıyorum kökleri. Hiç kökü kalmayan orkideleri birçok yöntemle köklendirebilirsiniz. Kanalımda bununla ilgili birçok video var. Bugün sizlere özellikle sadece kumda orkidelerin nasıl köklendiğini, yeni kök ve yeni yaprak çıkardığını göstermek istedim. Bakın bu yumuşayan yapraklarda özellikle bu yöntemde sertleşip yeni kökler ve yeni yapraklar çıkarıyor. Sizlere hemen nasıl yaptığımı da göstereceğim. Elinizde eğer bu şekilde hiç kökü kalmayan, kökleri tamamen çürüyen ve kuruyan orkideleriniz varsa bu tarz orkideleri hızlı bir şekilde köklendirebiliriz. Bunun için orkidenin köklerini kontrol etmeniz gerekiyor. Gördüğünüz üzere içinde sünger var. Orkidelerin çürümesinin en büyük sebebi içindeki sünger, yani yanlış sulamadan dolayı fazla su toplamasıyla bu hale geliyor. Bakın orkidenin içindeki kökler tamamıyla kurumuş ve köklerini çektiğimiz zaman tel tel oluyor. Bu köklerin canlı olmadığını, artık kuruduğunu gösteriyor. Bu yüzden bu tarz orkidelerin bütün köklerini kesiyoruz. Ben de bütün kökleri kestim. Geriye sadece 2 tane kök kaldı. Ve bakın kuruyan çiçek dalları var. Kuruyan çiçek dallarını da kesiyoruz. Özellikle sizlere bakın yakından göstermek istiyorum. Bu kökü kestiğim zaman bakın içinde yeşil var. Yani bu canlı olduğunu gösteriyor. O yüzden bu iki kökü kesmeyeceğim ve orkidenin köklenmesi için bırakacağım. Hemen ihtiyacımız olan bir plastik orkide saksısı, şeffaf, altı delikli olması gerekiyor. Bunun için en altına drenaj oluşturması için ve kumun süzülmemesi için çakıl kullanıyorum. Sizler de bu şekilde drenaj oluşturması için çakıl kullanabilirsiniz. Üzerine kum koyuyorum. Bu kum inşaatlarda kullanılan kum. Şimdi saksının içerisine kumu koyuyoruz. Kumun biraz ıslak. Islak olarak koyarsanız saksının içine daha iyi oturtabilirsiniz. Çünkü kuruyken tam olarak ağırlığını aşağıya çekmiyor. Ve elimdeki orkidemi saksının tam ortasına yerleştiriyorum. Evet, köksüz orkideyi saksıya ektim. Bakın bu şekilde kumun gövde kısmına kadar gelmesi gerekiyor. Bunu sulayıp bol ışık alan bir pencere kenarına koyabilirsiniz. Eğer kumunuz ıslaksa sulamanıza gerek yok. Fakat bakın bu şekilde sulayabilirsiniz. Bu orkidemin aylar içerisindeki gelişimini tekrardan paylaşacağım. Ölmek üzere olan orkidemin tüm aşamalarını sizlerle paylaştım. 3 ay içerisinde orkidem yeni bir çiçek dalı çıkardı. Şu anda tomurcuklu ve yeni yapraklar çıkardı. Yaprakları cansız ve yumuşaktı. Ve gördüğünüz üzere yumuşak olan
ölmek üzere olan yapraklarından bir tanesini bıraktı ve bunun yerine şu anda 3 tane yaprak çıkardım. Ve aynı zamanda yeni kökler de çıkardı. Sadece 2 tane cansız kökü vardı. Fakat gördüğünüz üzere kum içerisinde orkide hızlı bir şekilde gelişim gösterip köklerini de oluşturdu. Sizlere köklerini daha yakından göstermek için kumun üzerine su koyup saksıdan çıkaracağım. Bu aşamada dikkatli çıkarmanız gerekiyor çünkü kökler kırılabilir. Evet, orkidemin köklerini çıkardım. Bakın birçok yeni kökü var şu anda. Daha yakından göstermek için biraz su dökeceğim köklerin üzerine. Orkidemizin hiç kökü yoktu. Gördüğünüz üzere bakın yeni kökler çıkardım. Bunlar yeni çıkan kökleri. Fakat uzun süredir çıkardığı için rengi artık griye döndü. Bakın bunlar da saksı içerisindeki kökler. Bu kökler orkidemizin artık yeni bir saksıya dikilmesi için yeterli. Bu aşamadan sonra kökler kumun içerisinde kalırsa yeterince hava alamaz ve gelişimi durabilir. Bu yüzden orkidemizi bu aşamadan sonra ister yeni bir saksı ekebilirsiniz ya da benim gibi bakın bir plastik şeffaf bardağa biraz su koyup su kültürü uygulayabilirsiniz. Ben bu aşamadan sonra bu orkidemi sadece su kültüründe büyütmek istiyorum. Dediğim gibi sizler isterseniz çam kabuğu, Hindistan cevizi kabuğu ya da kil bilyesine de bu orkidenizi yeni bir saksıya ekip büyütebilirsiniz. Buradan çıkarmayacağım ve su kültüründe bu orkidemi büyüteceğim. Orkideler sadece su kültüründe de büyüyebilir. Bakın su kültüründeki püf nokta çok fazla su koymuyoruz. Sadece kök uçları suyun içerisinde olacak şekilde su koyabilirsiniz. Ve bu aşamada su bittikçe su ekleyebilirsiniz üzerine. Hem su kültüründe kökler daha iyi hava alıp hem de daha hızlı gelişecektir bu aşamadan sonra. Ve özellikle bol ışık alan pencereye yakın bir yere de mutlaka bırakmanız gerekiyor. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Videomu eğer buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bol bol yorumlar yapıp yorumlar kısmında sorularınız varsa sorabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.